Yaşam TV'den hepinize merhabalar. Dili Min Gevere belgesel kuşağımızın programının bu haftaki durağı İstanbul Sultanbeyli. Sultanbeyli'de bir piknik alanındayız. Ve burada bugün çeşitli illerin e, piknik programları var. Biz de bu programlardan bir tanesine konuk olacağız. Van iline bağlı Gürpınar ilçesinin Arıkan Köyü ya da diğer adıyla Boz Yiğit Köyü Derneği'nin düzenlemiş olduğu piknik alanında. Carê Wanê navçeya e, Gulpınarê gundê Arıkan. Îro İstanbulê Sultanbeyliyê e, tev de xirbûne hatine piknikê ka em biçim bere xwe denê çi dikin, çi nakin, çi dixwin, çi vedixwin. Kerem ke. Ben oğlum asker ona şey göndereceğim. Selam göndereceğim. Ka hûn çawan baş in? Olsun teşekkür ediyorum. Xwedê size razı olsun. Hûn kî derê hatine lê? Em Wanê hatine. Wanê. Bəli. Kî ji gundê? Kî Gol Penay Arıxan. Bəli. Çend sal e hûn İstanbulê? Valla bize 19 salan yani. Çawan derbas bû jiyan? Valla başa idare. Xoşa. Te tiştê xwast be dixwast daxwaziyê te. Daxwaza me selam bu kure xwe şeynim eskeriye bu be xwe Bursa şeynim bu millet hamî şeynim. Tamam selam dikem. Kure min e, Bilecik ya. Neyin, neyin olur? Abim. Nerede asker mi? Evet asker. Buradan ona selam gönderiyorum. Selam yolluyorsun. Evet. Peki. Çavanın başın haleti. خدشتر راستی به این خیرات خیر. من سر نویم حنیفا Haleti Hanife durumu çağı baş. والا باشه خدشتر راستی به جان تساق به Unvanı ne? بله Yaşam ki meşhur be بله هم به خدنیتم هر شب والا خوش قالا نمیم هر شب زید که Ve evket teşti bu maçı hazır ki haleti. ولا تاشته وانه ابج یا حقی وانه وانه نه همه چه حاضر هم ما اینان دیه. Paniri vane koni. پنیر وانه ما اینان دیه یه پنجار اینان دیه پنیر حاضر اینانه پوچه ما چه کرنه. ای بو برای خواب بزنه. Paniri vane koni bineli. پنیر وانه. Evet sevgili seyirciler Van'ın meşhur otu yani pancalı. Kürdi çit bejne lan? پانیر پنیر سرکه. پانیر سرکه که رسو که سرکه من ده همه قارشقه Çit kenen adı? امام کت کنه نوی سیکت کنه نوی. اوه Ha bu Van'ı dedi. بله وانه تیته. O şey kene. Paniye Van'ı kevin. Ee, yani zaf hoşe. Heke dixwazin hûn ji Wanê bixwazin ha. Edî ve çi çekiye konê ve bu me çi çekiye? Îro bu piknikê. والله ما تشتي تشكري بمعنى خلاص بين ابدا هبي Tamam ve çi çekiye ve ev peşe bu me. Ne bejin? كاك ما تشكي بي برك هبي چرک وانه هبي توتك وانه بله كاده بله دجنه توتك جي دجنه كاده جي بله هرش خلاص بين Ve amına bersi. كرم كان هيا ترى هيا كرم كان بخون هن هنا درنگ ما Bele ana hatam gerçli dam. Evvel totuk ya, em bejne totuk kade. Çi çan çetken evni? نورمال هبري بنا هبري اب دكان نانه دكان رینت کنتیا آرت کنتیا وتا نورمال دست دن چیت کن پاش آرخا کوی چیت کن تندیر دمه تو نفرنی چا حزبی که وسا چیت کن یکی سر روی ده خلاص بس چتن Peki tandır bir derece. بله لیا دیجه Demek ki e, Vanê Gulpınarê gundê Arıkan tandırı hoş inayın lere. Ne var? بله ام بشنکته گلنه که خوش تفخوا دبن مجبورن گرمو گلنه که خواه بیر نکتن Evet. مرو Bu mecbur- گلنه که خواه هیا Bu mecinin de canreken bu yaşam tiyi. tabi سر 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 شما Peki, e, ne yaşam tiyi? بله امزنی Bu çit bejin çan dibinin yaşam tiyi. اه، والله صباحية بري جماعة دكي ما قال حسكر شخوا شوي وصايدة دكاتن قانون ما هر Tu has ke çi bere çi de habiti? والله ده حس كم جن جیان آزادی شاد جن حس کم چه özgürlük این planda بتن بارش هبتن daha تشتی daha baş derkemin yani صباحية خوشه هم چه زن قانون ترکای شه قانون یک مهبتن بو ما daha bir نوی ما به گوتنا ما به ما گلنه کنه که ما daha باشه سرت ما Dilere selam bu kirit ya Vanê bu çi deri? از بو وانی چقا اقربای مهبتن چقا ناس دو سبب ابو حمیه سلا خرید کم از یک ابو اپی خواجم علی بو زمین رید کم. Bo xalê xwe hemiya çiqa xalê min yê hedefe ne bo hemiya jî şeynim. Belê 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 Xaletes Quwet bîte. Xwedê ji te razî be ez goyî te me Xwedê bi te nête. Yê te destê te. Ah Xwedê ji te razî be em. Te çawan e? Canê te saxbê ez goyî te me Xwedê bi te nête. Elhamdulillah. Em xelkê wan nîne. Kî ji gund e? Işık Pınarı. Işık Kurdî nawe çi ye? Nawe Işık Pınarı. Navê berê navê berê. Navê berê Urtik e. Urtik. Ha. Çend mal e gundê we? Vallahi hev 20 mal tê he. Ev çend sal e hat Stenbolê? Ev her sal em hane. Hew sal e. Ha. Em deprem ne hane heta ne. Piş deprema Wanê pê zelzeleyê hûn hatine. Ha. Çawa ne wê derê keyfa de Îstanbulê tê te? Ey vallahi em nesîb em hatine le malum e. Ê baş e. Em baş e ku Xwedê ji te re. Ser çavê min xêrê Xwedê. Çawa ne baş î? Gelek teşekkür edikim. Hûn jî baş in? Baş î. Çi dikin? Elhamdulillah çok şükür. Valla em îro derneka gundê me ye. Derneka Arêxanê. Belê. Ê bütünê eqrebayê me, cînarê me, gundî me em hemî îro li vir ne. Em gelek keyfxweş in. Em silavê xwe ji gundiyê xwe, miletê xwe re dişeynin, ji eqrebayê xwe hemiyê. Em silavê xwe niha ji Arêxan re dişeynin. Peki navê te çi ye? Navê İrem Nur. İrem. İrem bay bay yap. İrem bir bay bay yap. Bak canlı yayındasın. Tu çawa ne? Dayık. Başım xutişte başım xutişte razı bom. Evro bu firavuni çi çeken? Ben me izgarayın mangali ne dem izgarı çeken. Izgarı. Bele. Goşti sora goşti miriş Bele vallahi goşti sora az mangal me ne Tavuğa bele izgarı çeken bele. Bele emlate arxane mal xazı xaylan gel silah hemiyant ke. Birayê min Wanê dirînê destê birayê xwe ma çîtke özellikle xwişka medenê hatiye Wanê gele silah hemiyat ke bi tînê miletê malbaba xwe mal xezrê xwe wan. We bihîst xwişkayê. Navê xwişka te çi bû? Wedîle. Edenê hatiye xwişka min. Edenê hatiye Wanê. Wanê mala birayê min e. Emniyet Mahlesiyê dirînê. Belê. Ê baş e. Gele silah xesiya xwe eşke destê xesiya xwe ma çîtke. Ewle xesû be, ewle xesû. Belê xwe xesiya xwe pişî. Ara te û xesiya te xweş e. Belê za xeşe destê ma Şerê nake? Nexêr ew da min e. Şerê çûyî lê naken. Şerê çûyî lê naken. Ne. Uzaktan her şey çok tatlı oluyor. Engele bi xêr hatine ser çaman hatine. Ey yaşam ki. Yaşam tüyü gele teşekkür etkem. Yaşam tüyü. Ekiba ez gele gele belem wê seytken. 24 saat yaşam tüyü seytken. Gele teşekkür etkem bu yaşam tüyü. Evet görüyorsunuz gerçekten Yaşam TV özellikle son zamanlarda çok çok izleniyor. Yani herkes Yaşam TV çok iyi tanıyor, ailesinden bir parça olarak görüyor değil mi? İnşallah çok güzel. Ee, Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sürekli bizler var oldukça sizler de her zaman baş üstümüzde tacımızsınız. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin reis. Sağ ol, sağ ol. Çekim yapıyoruz. Tanıyor musun reis? Eğer o Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çütken, çınaken eve... Ki derine? Ermans Arık. Bele. Bak abi gel konuş. Başa. Gel konuş. Ne öteci? Kolat bitti. Çavan be, xêrê Xwedê bê. Çütken çavanın Saxiya te, saxbî, çanin, başin. Piknikoya çavan derbo. Wallah baş derbaz dibe. Millet hemî tev hatine liye. Hewa xweş e. Ew millet düze hev neytî hemî lê hev dibînin. Anê weka eydekê ye. Ulan bi xêratina we dikin, hûn xêr bên ser çawa me, ser selam bên. Ew jî mîhrîcana gundê me ye û ya pêncemîn e. Em spasiyê dikin bo hewalê we ke we düzenlemiş kene, hûn xêr bên ser çavê me bên. Em spasiya xwe ji bo Yaşam TV'yê dikin. Li metropolan da cihê we hem topê ser hev dibin, baş e, milet hev dibînitin, gelek tiştek xweş e. Em xêratina we dikin, spas ji we re. Çi bêjin dengê te bêjin xweş e. Belê, wala em çi bêjin, ez soram ka çi bêjin? Helîme. Belê, belê. Navê min Zekî. Nexêr ew birayê me mezin e. Abdülkerim Bey. Wala malbata me hemî dengbêjin belê ez tênin. Ne wallah çi nizan. Wallah ez nizanim bêjim. Ne wallah min xeberdanim bû bêjim çi bêjin ez xulam. Belê. Xêratina we dikim. Xwedê ji we razî bitim. Belê Xwedê ji we razî ser çavê min ser serê. Ev tişta gundê Arîkanê babo kone em Kovat bite. Ha teşte de var. Çi çi çekiliye? Çi bu medanaya? Me çi çekiye? Xabîs heye, kincirîn heye. Evet çi işte evet çi ye? Evet xabîs e. Xabîs. Bele xabîs e. Çi çeken xabîsê? Xabîsê pê şekir e. Pê ar e, rûn e. Pêşî qizartmış diken paşê şekirê toz dikene tê. Yani soğutken paşa şekirken. Diken paşê dikene tê de belê. Evet çi ye? Evet çi ye? Evet jî ev jî aynı. Ev jî xabîse. Xabîs e. Ev gize çi ye? Xabîs e. Güz seda. Belê. Maşallah tu baş dibe ha. Tu bersi biye. Çend roja te nexwarin? Du roja. Aç kalmış. Sağ ol. Evet, evet jajik e. Ben ev jajik e. Belê. Çekiliye. Evet jajik bejne da. Aşağıda gençler seni bekliyor röportaj. Ya dur dur. Zaf silay xwe dijne milletê xwe, daxa, babê xwe. Millet hemî zaf silay xwe bi wan dijin. Babê te kî derîne? Dayê min Wanê ne. Kî dere Wanê? Ermansê ne. Ermansê. Belê, Güveleköy. Güveleköy. Belê. Di başa silay xwe bejne. Zaf silay xwe dijme wan. Destê wan maçî dikem. Xazîrê min e, milletê me ye, her kes silay wan dijme wan. Xwedê ji we razî bi ser çawan bê xêrê Xwedê. Em xelkê Wanê ne. Gülpınar. Gülpınarê. Belê. Kurmancî navê çi ye navê Gülpınarê? Arêxan. Ne, navê Gülpınarê. Payîzava. Payîzava belê, belê. Naçe Payîzava ne. Belê, belê. Çend sal e İstanbulê? Ha, 15 16 sal e. Bel 15 16 sal em hatine. Îyo derneka me pîknîka me ye. Belê şenlîk e. Gelek teşekkür we dikim. Tu çi dibêjî xwişka min? Wala tişta nabêjim Xwedê ji te razî bit. Bo bo miletê we silavan bişîne bere Xwedê. Ez miletê xwe ji hemû silav dike gele gele. Wala miletê min hemû jê rê ne. Dikim lê bo min wanê ye. Selam dikim bavê xwe ji bira xwe hemû ji. Arê xanê ne. Belê belê. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bizim için e, dil sorunu yok. Zaten yaşam şeyi olarak kardeşliğin sesi olduğumuz için yani yayınlarımız %50 %50, %50 Türkçe, %50 Türkçe. Evet sizi tanıyabilir miyiz? Ben Özlem Van güzel Soğuşap'tan oturuyorum. Hoşap'tan. He, Hoşap'tan. Hoşabi ben. Neler söylemek istiyorsunuz? Kaç yıldır buradasınız? Ben yeni buradayım. He? Peki o zaman nasıl buldun İstanbul'u? İyi güzel. Memlekette kim var sizinkiler? Ailem var. O zaman ailene burada Tam yaşam ki- burada Van güzel Soğuşap'tan selam gönderiyorum. Hangi köy? Merkez mi? He? Güzel Soğuşap. Hoşap. Peki Hoşap Kalesi ile ilgili ne söyleyebilirsiniz? Biliyor musun tarihiyle ilgili herhangi? Gezdin mi ya da? Tarihe biz il- şey merkezde oturuyoruz. Güzel Soğuşap merkezinde oturuyoruz. Hoşap Kalesi'ni gezdin mi? Gezdik. Peki teşekkür ediyorum. Rica ederim. Özellikle Vanlılar hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gerçekten ben size hizmet etme- etmekten gurur duyuyorum. İnan Allah'a 3 aydır bu pikniği yapmak için gece gündüzü yönetimle beraber çalıştık. Sizi bir araya getirmek için. Biliyorsunuz biz bü- küçük şehirler, küçük köylerden göç edip büyük şehirlere geldik. Ne zorluklar, ne işkenceler, ne ha- hayat şartlarının altında yaşadık bugüne geldik. Ee, bu insanlar her biri bir semttedir. Yani normal bir mahallede de kimi Esenyurt'ta, kimi Bahçeli, herkes bir yerde hepsi topladı bir araya getirdik. Siz de zahmet çektiniz, hakkınızı helal ettin. Helal edin, hoş geldiniz tekrar. Aramızda iş adamları var, dernek başkanları var. Çok değerli birbirinden güzel sanatçılar var. Şu anda Kazım abi de yolda diğer sanatçılar hepsi geliyorlar tek tek. Size ne söz verdiyse ben 8 aydır parlamenter seçildim. 8 aydır göreve geldim. 8 ayda yaptığım ihracatlar, yaptığım işler tek tek ekranda zaten göreceksiniz. Tespit edeceksiniz. Resmi olarak belge de size vereceğim. Benim yaptığım hepinize gerçekten azdır. Daha da yapmaya devam edeceğim. Saygım size sonsuz. Tekrar hoş geldiniz. Wekî hûn dizanin komel di welatê xerîbî bo me gelekî girîng e. Em ji welatê xwe dûr ketine, penaber bûne, hatine wê welatê xerîbiyê. Komelê me tunebin yektiya me jî çênabe. Komelê me tunebin hevdîtina me jî çênabe. Komelê me tunebin rojê şîn û şahiyan de em hev nabînin, piştgirî nadene hev. Di wekî ew kesê bêxwedî em ê sêwî bimîne wî welatî de. Ez dibêjim em ê piştgiriyê bidene hemû komelê xwe, bidene saziyê xwe, em ê dengê xwe bidene hev, destê xwe bidene hev, yekitiya xwe xurt bikin. Bila em jî wekî xelkê cîhanê ji bêne di ber çawan bêjin xelkeke ku Kurd heye, yekitiya Kurda jî ez ji bo hemû Kurda serketin dixwazim, dibim xêr xweşiya te li ser serê min ser çavê min. Eman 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 Şêxa Delal Min yarî kir Ax bê te yarî kir Were lê lê were lê Bi şewite mala fesad û awara çûna bala. Belê selam aleyküm. Aleyküm selam. Kavun çitken gelî dayîkan hûn wiha cindî wê derê rûniştîne. Xwedê rûniştine, Xwedê îmanê bide, canê sax bide, Xwedê selametî bide, tewec de teme. Hemî ewda me ji te bû. Hûn hûn ji Wanê ne? Belê em ji Wanê Kî ne. dere Wanê? Wanê xwe ne. Merkez wê. Belê merkeza wê. Çi dibêjin? Ve dünyayê çi seheke? Ama me çi sehneke hema çiya Xwedê sehekiye me sehekiye. Li selametê. İstanbulê. Allah îsa 10 sal em hatine. 10 sal. Belê. Çawan çawan derbas Wala derbas dibe, wala can saxwe derbas dibe, hema canê te hazira saxwe derbas dibe kuta dibe daxwe. Kutakina dinyayê. Tê derbas bibe bira. Cahilnî xweş çû an pîrbûnî? Na wala cahilnî xweş û pîrbûnî xweş naçin. Ya çi dike çi nedikir? Me pas dike, me çêl dike, me mal dike, me ev dike, min he hona kene keçê Samûlê ne îş e ne emel e. Heta dirî nexwe. Kesê ev wanê heye? Ela wanê ne belê tîm wanê heye. Xwe bijî bere xwe zênd bere xwe dane te. La de silaya xwe miletê xwe wanê hemî komple dişeynin ser siretê xêrê miletê me za wanê heye. Tîm ew lê hene miletê me lê heye. Em silayê xwe wira dişeyne ê belê te ser çavê. Navê te çi bû? Navê me Gulnaz e. Xaleta Gulnaz. Ne ew xalete ne? Navê me Mihbet. Mihbet çi navê xweş e. Belê. Kê ev nave daye ser te? Ê wallahi bab kalê me dane ser me. Kalkê me kalkê me dane ser me. Tu kî dere Wanê dayê? Ez Wanê Gulpinayê dirinîm. Kî ji gund e? Dibêjin Orkîk. Orkîk. Belê. Çend sal e hûn Îstanbulê ne? Xwedê ev du salî me diqedin. Çawan derbas dibî lêre? Baş e, xweş e hema xwazi barişek hetiwa dinyayê dihatê xweş ba. Û nerihet man he nexweşî ye. Xwedê melîm e rihetiya me jî ser miletê me ye, ser qewmê me ye. Em hez ke bariş çêbitin înşallah. Yani her terefekî de înşallah. Bê deawê ve dayikan. Înşallah. Dayê Xwedê pêxemberan. Em hez bo rişê dikin, em hez bo şivînê dikin û em hemî birayê hev in, birayê Kurd, hema hemî jî em birayê hev in. İnşallah barışay çêbitin. Xaletê navê te çi ye? Navê me Helîme. Helîme, xaleta Helîme. Ka tu çi bo me çi bêje? Êwlo hîn xêr hatine ser çava xêrê Xwedê. Xwedê xweşiyê de te dinyayê, Xwedê rehetiyê de te dinyayê inşallah. Xwedê barişê bide te. Dinya rehet in dilê me, cegê me jî rehet e, miletê me rehet e, em jî pê rehet in. Em hindê dibêjin. Xweşî saxî silametiya we dixwazin. Hîn xêr bên înşallah. Ez jî gul pinar dirînim. Gul pinar arê xwe bi zû dikê. Barê xwe bi zû dikê hema 22 sal em Stenbol in. Em zî dihatin Stenbol. Belê. Ey ji me çûne keyfxweşiyan geştê. Walla keyfxweşê me we hebî melîme dawetê me yê berê xweş bîn em diçûne zozanan û gele şinekê xweş bî dinya tenatî bî û hekul der çinebî acî çinebî gele xweş bî. Dîsa berê. Ey berê yanî zemanê me de yanî zemanê me xwe dîtî me çayê xwe wekî zeman zaf xweş bî niha jî zeman xweş e hema feqet em bêjinî wiha yanî ev eve ketiye nav milet nexweş e înşallah Xwedê rehetê de. Nihayê goyê hez ke kî derê bo te çi kiribo? Ez? Walla min niha hez kir ez bali qemê xwe na qemê xwe na malbavê xwe bo. Zozanan bo. Walla zozana xwe min gele hez niha bila min nekim heba ez zozana bo. Ez bebî ca paza bam, min çêlê xwe dûtibûn, min îşê kurd erê walla min pêxwan girtiba, min meş kêba, min tevin kiriba, min teşî kiriba, ber xwe de ji te rizîka em ger çi dibîne? Em insana dibînin wey dem Te çend pas dût wetê te? Walla hene cara me sed jî didût. Erê walla. Ên hene şin biduşin? Ên heca kar jinin ma. Ne walla jinîne. Bêjin jinê nehe bûkê nehe lastik in. Li Xwedê ji te razî be bûkê nehe eleymûn e. Ma ji bi jinê diberê ne. Niha nikarin dûşin, niha nikarin dûşin, xwe nizanê. Diçin pazê digir digirîn. Wallah min gele paz dot, çêlek dotin, me hirîşe kir, me tend çêkirin, me panîr girt. Ew me gele îş kir. Me gele gele çîle kêşa hema vîna ne. Niha heye zehf e rehetî tune. Rehetî tune. Zehf e. Çû ve lajeş digotin. Çawa? Loja stron. Ve me nedigotin. Ê ne dem Mesela ya çam be Vallahi sozê Xwedê Xwedê bijî ez zane te kenê dem nizane. Tu hemû tiştan zanî tu nehewan jî zanî. Xwedê zanite yani navê me bîke neydem nizane. Bijî ez xwe kibe ketin. Tu dayika me tê hebê. Min gerçek Xwedê zane ez zan sana bêje. Xwedê zane ne hat zêran ne Wextê çûne zomê we çi digo? Wextê çûne bêrê, wextê mana tenê xale. Vallahi bi xalet xwe ez xwe ne tiştekî zane dibêjim. Ama ev zanî tu mane? Ev zanit. Kanî. Xale tu Halime. Ha bila ev bêje te. Kanî mesela sey bukon da çi digo? Sey buka wextê buke. Mesela seybi ko me digot hema feqet îdî ev zaman çû. Êdî niha. Ew zamanê bîne bîra me ca keyfa me bête. Me digot medrenge ha medrenge sola wîkî hevdrenge wîkî ra zola xwe pêke. Hema me wisa digot. Ama bike loze bêje. Xala tu Helîme tê bêje rast e? Te bêje. Xwedê em nizanê. Ez nikarim bêjim. Xwedê ez nabêjim Xwedê. Ez nikarim bêjim. Tişkîne. Canım. Îca hat pêşiya wan qamera em şaş min çiqa bû me kirê te. Sohbet etken do. Baba her nizam bêje qurbanım te. Xwedê te xwe. Vallahi min şiya başka hins hatine ve ser serî min ser çavê min birayê min hane liyan ser serî min bê him xêr bê. Xwedê îşî welî bîne keyfa me ji gele we hat him birayê me ne. Him xêr bên ser çavê min bê. Ew xaleta lê re bû tu çi deng nake. Were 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 nêzik. Her zankim. Ha çi dibêjin bere Xwedê. Navê te çi ye xaletê? Navê me Binevş e. O xaleta Binevş. Belê. Navê gelek xweş e Binevş. Hîn ser çavê min hane, xêrê Xwedê hane, Xwedê xweşiyê bide, Xwedê dilê rehet bide. Me memleketê xwe hêla em hane memleketê evdan. Xêra vê memleketê bo me tune. Me pazê me hebî, heywanê me hebî, me serberiya xwe dike, em diçûne keşî golê. Me paz didot, me heywan do, me şîr da makînê, me panîrê xwe dirakir. Em hane dekene memleketê evda dilê me nerehet e, em hez dikin disa biçine memleketê xwe bila dilê me rehet bitin. Em barişê dixwazin, em rehetiyê dixwazin, Xwedê dilê tu dayîka kul neke dilê me jî. Em ewan dixwazin birayê min. Ma İstanbul bû me bû çi tu dibêje? Qur'an ke ku İstanbul bû me re baş niye. Bu me xweş niye. Ne zozana xwe. Erê Xwedê em niha keşî gulê xwe. Ben konê. Erê wallah erê Xwedê hewa hênik me pazê xwe dûd me panîrê xwe dirakir. Kêf kêf xwe me bî, dilê me xweş bî, derdê me tune bî, sixintiya me tune bî. Em niha hone cihê xelqê ye, em nizanin ku serê me ser çi bolgiyan e, rehetiya me tune, dilê me kul e. Em hez barişê dikin, em hez nakin rehetî kete dinyayê, em xweş dikin xweşî kete dinyayê. Me vê diwê birayê min. Belê. Peki ser ve hêla tu çê bu me lacekî bêje. Lacekî? Erê wala. Çawa lacekî bêje? Wê sewkul derdane. Erê wala sewkul derdane. Bîne zaman. Erê wala. Xwe bêje. Xwe xwe te çi bêje? Xwedê xwela to binevş. Tu gera tiştan zane. Belê ez zanim. Ez zanim xwe jan ha bîra min çûne bû kur feleqê. Mesela bide bîra xwe. Em ê rûniştine ez ez mêwanê we me hatime destê we maç dikem. Tu birayê me yî, tu ezê me ez qurbana te ser çavê min bê xêrê Xwedê. Ez çi bêjim bû birayê xwe restoranekê. Çi bête bîra te, keyfa te, wextekê te her gotiye. Belê wala belê wala me zehf stran digotin. Dengê me xweş bî em çûne daweta me her stran distira. Çiş digot ser eşqê? Xwedê ser eşqê me hema çi hata kêfa me hata me ev digot. Lojê berê em hasiyan guhdarê de. Erê wala de. Ew hep berê xwe dene te ew jî mereq dike. Belê. Xalet binevş tê bo me çi bêjî? Dayika binevş. Xwedê ji te qurbana birê xwe me ser çavên bê xêrê Xwedê bê. Xwe ez çi bêjim bo te re ne kî stranê bo te re bêjim. Wala hema bo temaşvanê me tu çi dibêjî bêje. Ha. Ma çi bêjim her em tiştekî bêjim xwe kê. Em tiştekî bêjim bila we bê ew neçe bê hatira neçe. Bila hat. Ew tu bo kî rê dike ew lojê bo Wanê bo kî derê? Bo Wanê. Bo kê nawan bêje? Nawan wala bo miletê xwe bo birayê xwe bo Hisniyê birayê xwe bo Behriyê birayê xwe bo meqsed eqrebê xwe em ew stranê rê dikem. Tu kî dere Wanê? Ez Gulpinarê me. Gulpinarê. Belê Gulpinar. Belê dê kerem ke bêje. Ez çi bêjim? Em straneke dawet ho bêjin herî? Herî. Lave koy me la Îsa lo we lo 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 we lo lo Were koy me la Îsa lo ya dilê ku li emrê te. Can can. Dest girtoy rê ramê salo we lo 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 we lo lo Dest girtoy rê ramê salo ya dilê ku li emrê te. Lave koy no bedaro lo we lo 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 we lo lo Tele no be were kharo lo ya dilê ku li emrê te. Şeve ya koy dez hezaro lo we lo lo we lo lo Şeve ya koy dez hezaro lo ya dilê ku li emrê te. Ev sab xatirê birayê xwe me strana han got. Malîme yaşlî bîne heke xwesiriye ji hebe xwesiriye nez dêdî. Vay saeta te xweş bî te em birine te em birine Zozanê Wanê Culemêrkê Gewerê. Erê wala. Keşî golê warê gezê. Em her der şûnd hatim geriya. Warê gezê. Belê warê gezê. Erê wala gorê gezê. Kaniya Spî em her derê digerin. Xwe zû zanê me. Engele bîra çi kiriye? Engelek bîra kê kiriye? Bîra çi derê kiriye? Wala me engelek bîra Wanê kiriye. Çi derê Wanê? Wanê wala me melmeketê me. Heta nasa hene mo deng. Belê dengbêjê me Kazim e. Xizmê min e ew. Xizmê te? Belê xizmê min e. Ew xizmê min e. Xala çilo jihad ne bîra te? Canê. Ne walla. Wextê me herî şa dike me stran digot qewlê digote. Wextê te herî şa dike te çi digot? Me digot ay me digot kerî fazê zer beleke ketiye zewiya ze gereke bes hezare şivan yeke. Kerî fazê sorî xurte ketiye deştê çêre noli pite. Xwedê qebîl neke kê derê zamanan dîtê ez şivan kulav dirê şivan kurte. Ama wisa digot. Navê min Nurcan e. Nurcan. Belê. Tu kî derê? Ez Arî Xanê me mala bavê min Toniye. Toniye? Belê. No Toniye. Belê. Toniye ez Gulpınarê me. Belê Gulpınarê ye Toniye. Tu çend sal Ez ez bû 22 sal evir. Maşallah. Erê wallah. Tu wê derê pîr bûye? Eh xwe zata pîr bûme çûme İstanbul. Te çi fam kiriye İstanbulê? Me tişta fehm neke İstanbul. Serê İstanbul xweş e û an Gulpınar. Wallah xwe ez zir xêrê Xwedê îro bimire me biraz erdê Wanê bûme. Topraxa xwe da. Ax Wan, ax. Behra Wanê, ax. Behra Wanê bûma. Kela xweşe bê, ax. Xweşe bê bûma. Ez çi bikim destê min da nîn bû bira. Destê min da nîn bû bira. Em êsa bêjin ax keser kin. Ey wallah ax keser kin bira. Xwişka min navê te çi ye? Navê min Asya. Em jî qîska qîska yenge me. Belê. Wala çi nabêje en son 20 sal beyane hem ez zozana arê xanê xwe şiyekê ve dîtî eqrebayê xwe zozan û helem dişûn me eqrebayê xwe yek cayê didît. Hizab xwe şebîrûke. Wala zaf spas dikim bûna we jî. Xwedê ji we razî be. Bizim saeta xweş bît. Xatirê ve. Selamekî tu bijî xalet. Ka bêje vê derê selamekî. Ez qîza Hecî Mehmedê Mecîd im, Toniyê me, diya min Hecî Gulî Zer, ez zaf destê wan paş dikim, ez têmê destê wan, zaf zaf selamê min wan re dêjim, ez we teşekkirê dikim. Xwedê ji we razî be, rehma Xwedê dê bavê we. Xwedê kir we tiştekî hat çêkiriye. Xwedê ji we razî be, ez teşekkirê dikim. Berê xwe de Yaşam TV'yê. Di televizyonê de zênde Yaşam TV'yê. Erê çawa ez sêr nakim, ji we sêr dikim, ez kurmanc nîm, ji we ez ew nakim. Ez sêr dikim. Xwedê hez ke hezkirina Xwedê înşallah belkî miletê me, wetanê me em sax selamet bizanine miletê xwe, wetanê xwe. Înşallah xêrsî Xweda. Xêrsî Xweda, umita xwe Xwedê nabirin bira. Amîn amîn înşallah. Înşallah. Duan duan bîr nekin xaleton duan. Duan înşallah Xwedayê Teala awekî wê agir. Amin, amin, amin. Xwedê wek seva agir dake. Her gewer heme hatiye Wanê. Amin. Xwedê wek seva agir dake. Xwedê rehetiyekî date dinya inşallah. Heyfa eskeran ji, heyfa miletê hemî jî. Hemî jî kurê dê baban in. Xwedê aciya nete tu kesi nete me jî. Xwedê barişekê bide dilê me jî mîte rehet. Em jî hez kin dilê me rehet. Em hez nakin şer, em hez nakin xwîn birijin. Hîn ser çavê min jî bên, xêrê Xwedê bên. De. Ge. Ge. Navê çi ye? Navê kiçikê? Navê kiçikê Hicret e. Neviya min e. Hûn hez kiçikan ji dike? Erê wela em gele hez kiçika dike. Xwedê em gele hez kiçika dike. Ji kurkana kiçikan em gele hez kiçika dike. Kiçik sabr in. Erê wela kiçik sabr in, kiçik hürmet in, ji kiçik guneh in. Kiçik ji evlad e. Hebûna me bi we ye. Dayika Kurd ket rabû felişî lê dew li netewa xwe, zimanê xwe, li hebûna xwe berneda. Bi rastî em bejna xwe ber we, ber dayikê şehîd hatewîn. Hûn gelek gelek bi xêr hatine ser her du çawan hatine. Ser serê me hatine. Mamoste dengê zor xoş be ew me re stranek got. Ne wisa? Ay ay ay. Got dixwaze ez niha Wanê Zozanê ba ma. Min pazê xwe dotiba ez Îstanbulê nebûm. Xazim ser xizmê min tu min nas dike? Ezmalî birayê min Ezmalî birayê min. Ishan jin bira te ye. Erê. Erê kiça kiça xalê min e. Ola kiça xalê min e. Hay bibexşe bibexşe bibexşe. Spas dikim. Gelek dil xwe. Zaten kek Senar ez bawerim baweriya min ew e. Me ji mezina ji bîsiye dengbêjiya herî mezin ya dayikan e. Dayikan ew dengê xweş lorîkê li ber landikê xwe sekinî jê re digot lorî hem bi hesretê hem bi êşê hem bi elemê hem bi zulmê li ber landikê dirûnişt bi zaroka xwe re lorî digot lorî. Ji ber wê sibê dibû helbest dikete nava civakê. Civaka herî mezin dayikan pêk aniye. Em gelek pîroz dikin. Me. Me ew feyza hanê ji dayikan girtiye. Gelek gelek bi xêr bê ser her du çawan. Serhatî, Xwedê te me. Çanê Gelek bi xêr hatî dayê. Ser her du çawan. Spas kim. Xweyîka min ê. Hûn baş in inşallah. Maşallah ewana hemê newî ne. Ay ay ay. Ew tu nasî kê ye? Ere nas dikim. Kê ye? Kazım nîne. Belê belê Kazım. Ser çava ser sera bê. Keyfa te kî strana we tê? Keyfa te kî şilaja wê tê? Hep şîş biran e gişî baş in. Ser çava ser sera hatine. Guh dey de kî şilaja we xweş e? Yani strana dibêje dibê kilama bo te bibêje. Sen. Wela ama her kîjan kilamê dibêje bira bêje. Eka wî ser çava ser sera bê. Bo te ranê wisa qitayekê bêjim balık balık xweyka xwe ya delal hêja. Ez dibêjim ew e televîzyon e wê te bide televîzyonê jî tu jî selamê xwe ji bo dayika ji bo welat ji bo hemiya re dikarî bişeyînî. Tabi tabi miletê xwe eqrebê xwe miletê wanê mezinê xwe ra gişka selama dibêjim. Bav birê xwe eqrebê me memleket man. Destê wan paş dikim. Spas. Çûka ji çavê wan paş dikim. Miletê me eka qulba me ye gele baş e. Xwedî ji we razî be û ser çava ser ser Ez jî hatine. ez jî kilamekî biçûk wisa qublekî diyarî bikim ji bo xatirê te bila bi diyarî biçe ji bo miletê me yê Wanê û hemî Kurdan baş e. Ser çava ser ser. Bo hemî dayikan. Xwedî ji te razî be. Me re kerem kir. Eylor eylor heylor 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 zibare benoy Medê esmerê digo zibare beno birekî malê me barkirin danîne li dewnewalayen Danî li serê dan sereyan hejine walayen Salê par wî çaxî wî timge de lawikê min o şûnewar bû Îsal pê da mêrê me çûne çerdê û cûrdê konê me mane wala Ewa îşê camêran mewro hatîne serê canikana hewale heylor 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 zivare benoy Em spas dikin. Gelek spas dikin. Gelek dilxweş. Afiyet şeker be. Ew seyrangeha ha li we pîroz bitin. Üç dört tane dolaşalım. Hazır bin. Yemek yeme hat. Yani yemek yeme. Yemek ne? Yemek çay. Ne yeme yemek hiç ziyade. Bak burası beyde hanım hemçe bir gelişen. Yani ev jî tiştekî hîn dal vaziyeti. Vallahi, vallahi burada oturmanızı çok istiyorum. Bir çay içerdik ben. Gelelim sana. Sen çay hazırla. Abi çay hazırdır. Çay her zaman. Birkaç eve uğrayıp gelelim. Ben Nevi Şeyh Ahmet Han'ın torunuyum. Sıfırım her zaman yerdedir benimki. Buyurun bu safırlar benim baş. Ev sofrayı piroz bikin. Dönün sesler eve ben serçe. Serçe olan benim. Mamoste Kazo herkese gelek û qedir qîmet detê hecî dike. Belê selfiyekî ji em kêşin Yaşam TV. Em selameke ji bo Yaşam TV pîroz dikin. Yaşam TV jî jiyan TV ye. Yani jiyana insana tîne berçawan. Ya me tewaye bi taybetî kek Ferhat ve bi taybetî kek Senar da jî tê de cî girtine. Em wan sa cara pîroz dikin. Gaw bi gaw wekî hespekê kumêd û dibazitin ser dikevitin. Em serkeftinê dixwazin ji bo. Çepekekê bo Yaşam TV em bi xêr hatine. Ser çavê min. Serkeftin bu. Roja eynî saet dehê. Ser serên bin. Abla sen çay sen sırat be. Çayını Gelek carê di bixêrane. Ser serê man. Ser her du çawan. Hebûna me hûn in dayîkên han baş bizanbin. Eger hûn nebin em jî tune ne. Çimkî dayîka Kurd ket, felişî, dît, esit ama dew ji zimanê xwe berneda. Ziman hebûna miletekî ye. Ji ber wê em deyndarê we ne. Hûn gelek gelek bi xêr bên. Ser her du çawan. Ser serê me bê. Agirê Nevrozê. Başkan, wekî agirê Nevrozê. Allah. Hava germ e. Pîroz be. Xêr hatine. Ser çavê matî. Spas dikim. Ew agirê ha we çiken xwedê hez ken hûn ê çi çêken? Ama ez te pîroz dikim agirê hanê wekî agirê Newrozê ye te dî. Ew zarok bo me lazim e. Ay. Maşallah maşallah. İşte Senar Bey. Me kengê xwe xiste dilê wan zaroka hingê nemire. Zarokatiya te tê te bîra te? Zarokatî bi pênc saliyê vir de tê te bîra min. Pênc saliyê vir de tê te bîra min. Lê ez dizanim ku hebûna şirînaya zarokan Heta ku jiyanek di dilê zaroka de tu cî xwe bigirî, dinya temam xirab bitin, heta axiriya dinyayê jî tu dilê gelan danî. Wekî genetikê di wê derbas wê derbas ji ber wê bo me re zarok gelê pêwîst in. Zarokê çawan bû? Ez zarokekê bi rastî jî di wê demê danê Dîsa tim mêla min ser civakê bî, li ser hunerê bî, li guhdariya mezinan bû. Min li mezinan guhdariya dikir, guhdarî dikir li dengbêjekê ku cihekê bihata. Îlla kî min xwe digihandê, çawa digihandê? Ne dihêla min biçine civakê, em diçûne pişta xanî an jî pişta dîwar me guhdarî dikir. Ewqas terbiye û ewqas rûmet, ewqas qedrekê mezin hebî ji bo huner mamostayê hêja. Ew ez pîroz dikim. Kerem ke. Hala tu navê te çi bû? Navê me Helîme. Tu ji Wanê? Belê. Çend sal e vê derê İstanbulê? 20 sal e. 20 sal e. Belê 20 e. Ne vê vê gavê dixwaze çi? Çi derê bi? Çi bike? Allah min dixwast memleketê xwe ba ma, na baxçê xwe ba ma, deş zozana ba ma. Paz dota heywan dota şîr çêkira, meşk çêya ba, rûn rakira. Şaşa kiriba tam bîno berê çêkiribana. Hesreta dayîka ew e Hesreta me ye eh. Me dixwest me gere ew dixwest. Em gere dixwazin îro. Qatan İstanbulê xweştir. Erê wala xweştir bû. Erê wala zaf Bo me çi gökdelenê xelqê ew bînayê mezinê wisa bilind bî. Bo me re xwezî hindekî azadî heba, xweşî heba, serbilindî heba. Ji bo nawa kewirekê reşî jiyanek ji bo me biheşt bî. Xwedê barişê bide, em barişê dixwazin, em rehetê dixwazin, şer naxwazin inşallah. Duayê qenca me inşallah, duayê Xuda peyamber. Bi xatirê we, bi xatirê we. Ez her tiştî derbaz dibim lê li wan dolman derbaz nabim. Senar bi rastî jî Maşallah maşallah. Ka bu me bêje ev çi ye? Wala dolme ne wala yê belgê üzümanin. Belê er yê tirk kurmanctir e. Belê. Em namîne hewya te ji ber ku pirî xweş e ez wisa. Maşallah. Başkan ez qe Tenê lê derbaz nabim ji ber ku ez gelê ji wan dolman hez dikim. Wek dolmê Hewlêrî ne dibêjim. Dolmê Hewlêrê gelek bi qîmet in. Lê ew e hê li wan xweştir e. Em sed cara we pîroz dikin wê çêkirina we wê zehmeta we. Peki yani tenê têşta wanê meşhûrî ne ez bêjim xwarina ya firawînê jî meşhûr e rizqê wê yê girîng hene. Sadî sad yani tenê em bêjin Têşta sibê tunê nîne. Ama nawrojê nîvrojê danê jî xwarin qawaltî meşhur bûye ez. Ew tiştek diye ama nîvrojê danê jî nawa rojê yanê xwarina nawa rojê gelek bi qîmet gelek bi rûmet tê te çêkirinê. Ji wan jê yêrê dibêjin keşkeye kele doşe di aliyê di danê em dibêjin helîseye helîse gelek tiştekî xweş e yanî bi qazanan çêdikin goşti tê de zelam belkim 10 saet 24 saetan de ne evî goşti di nava hel dike dibite wekî melhemê kes nikare wê tiştê çêketin ew bi taybetî rojê cejn û seyranan rojê sab qedîmî bi rûmet muxtaran çê dikir her kes nedikare wê xwarinê çêke jî xwarina gelekî gelekî mezin hene yê xweş yanê neyna ne ziman. Ê navdeng ya herî ku ez pê xweş dibim Pê xweş dibim helîse ye. Ez jê re dibêjin helîse. Yanî têkdayîn e. Ê piştê wê jî ewa dî ye jî keledoşî heye. Keledoşê bi goşte û bi wekî ya belê belê. Ji ber wê xwarina goştî jî şora wen dibêjin şor aw. Ey şor ew mana wê tenê hema awek tenê şoratî nîne. Mana şor awê bi rastî jî gelek tiştê danin. Bi goşte û bi hemî tiştan tê danê. Bi taybetî meriv bixwe nexwe jê têr nabe. Girara dewî. Hav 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 hav. Başkan ben saydım şimdiden 8-9 tane yedin. Bir şey sormak istiyorum. Gerçekten şu mu yoksa şu anda 5 yıldızlı bir restoranda yiyeceğim bir e, yemek mi, et yemeği mi? E, tabii ki burada değerli annelerimizin, büyüklerimizin yaptığı memleketimizin e, örf adetlerini burada yaşamak, beraber onlarla paylaşmak tabii ki 5 yıldızlı otellerden kat ve kat üstün bizim için. Onun için zaten buradayız değerli bir sanatçı büyüğümüz e, Mami Kazım'la beraber. E, ellerine sağlık, Allah razı olsun. E, bulamazsın. Bunun içinde yemeğin lezzetinin dışında bizim memleketimizin hasreti var, memleketimizin kokusu var, annelerimizin o güzel ellerinin kokusu var. O emeği Bunu var. O emeği var, o göz nuru var. Onu hiçbir yerde bulma şansımız yok. Yani belki o 5 yıldızlı otel, otellerde şatafatlı e, masalarda, şatafatlı süslü e, yerlerde gösteriş olarak, görüntü olarak belki daha e, şık olabilir ama bu lezzeti inanın hiçbir yerde bulamazsınız. Bu tadı hiçbir yerde bulamazsın. Hiçbir yerde bulamazsınız. Doğrudur. Onun için ablamın ellerine sağlık. Allah razı olsun. Bes bila bu zaruka bimine mexwa kuş. Ay na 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 bes. Hem hem toxun hem de ben. Hem yani gele tama. Ez barım ev tama ve Savara Wanê de ye. Savara çiye mita? Hava savara Wanê de ne? Savara dahnika. Savara dahnika? Savara dahnika. Bele qadir lebê wê mezin in. Kone kone ez tam kemi çone. Dibê dibê na wê de savara dahnika ye. Min şeş het li bay xalin ez taze ez tam kemi kaçane. Hmm. Kamera jî Evi kerem ke. evi bixo. Destê te sax. Em hev du nas bikin hûn hemû welat yemene gele gele bixêbin ew roja wê seyrangehê we pîroz bitin ji dayikan we tiştê xweş wisa çêkiriye mala we sed cara we bi rastî jî lê me xwarina dayikekê başkan jî îna zima bi wê çêkirina lezzeta ku çêkirî me tu deran ew lezzet em nagir yanî ji me wisa têtin ji bo wê hûn gele gele bi xêr bên ser her du çawan bên ser seran bên lê ye jî yaşam TV yanî jiyanekê xweş ku dimeşînin navê wê jiyan e yanî Yaşam TV hebûna miletekê ye. Em ewan jî pîroz dikin ew jî îro digel me ne. Wê we hemiyan bide te televîzyonan en azından em ê televîzyona de xwe bibînin bide hey Xweda o. Gele gele Belê her şu Werin dayik. Zar zar verin. Gel gel. Werin dayik. Werin. Gel sen benim yanıma gel. Sen geç. Benim yanıma gel. Ha. Oy getirin babu. Bu ya. Ha. Mithat ver Mithat. روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی خمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی خوش است زمانه کردی خوش است دایی. زمانه کردی خوش است. زمان کردی خوشه. گلای خوشم ممنونم گلای خوشم بله Eman hay Aman ezi gülüm gülüm gefaye hay hay Bayze xelki gülü xweçini Gülüm evdalı xudê maya zozanı şerefdini Lübber sıro sakımı sermaye hay hay او عمری کو درباز بیا چویا هفته هشت سال شندا ناز بره جاردی نایه از دو ترسم آخر یا منو تب آخر یا مموزن حسین و بلقصایه که دینو یوسف و زلیخایه وی خدا وز کنم وی ربی وز کنم Söyleyeceğim birkaç kelime olacak. Sağ olun, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman bakarak hatırlayacağımı, siz değerli hemşehrilerime ve kıymetiyle bileceğime saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Neler söylemek istiyorsunuz böyle birlikteliğe, bir araya gelmelerinde insanlar? Vallahi az önce bahsettiğim gibi Hazreti Hanı'nın bir lafı var ya. Diyor ki. Heta hûn nevine yek, hûn ê herin bi tek bi tek. Ne bu birlikteliklerimizin daha az oluyor ama bu aralarda gerçekten baya güzel olmuş, baya güzel oluyor. Biz e, dernekler orada baya e, sayılarını çoğaltıyoruz. Derneklerimiz de İstanbul'da baya 56-57 derneği aştı şu anda ve gurur verici, şeref vericidir. Ve dernek başkanımız Zeki Bey ve yönetimi kutluyorum. Siz Yaşam TV'leri de ben size teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir organize, harika bir organize, karabalık bir organize, güzel olmuş. Yer de güzel, insanlar güzel. Çok teşekkür ediyoruz. İyi. Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Yani bir iş adamı olarak derneklerimize gereken desteği, ilgiyi gösterebiliyor muyuz acaba? Maalesef, maalesef biz iş adamları olarak hala o düzeye ulaşmış değiliz. Biz iş adamları olarak daha da derneklerimize güzel bir destek vermemiz gerekiyor. Ama dernek başkanlarımız da bütün iş adamlarına ulaşmaları gerekiyor. Fakir ve fukaralarımızı ve zengin adamlarımızı bir araya getirmeleri gerekiyor. Onun için onlar da çaba göstermeleri gerekiyor. Ve dernek başkanlarımızın çabasıyla birlikte iş adamları da da ulaşıp hepsini bir çatı altında buluşup ve önemli bir sonuca ulaşacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkür Ben ediyorum. teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun. Van İli Erciş İlçesi Çevre Köyleri Derneği Başkanıyım. Çok güzel bir ortam olmuş. Çok güzel e, ilişkiler var burada. Zeki Bey'e ve yönetimine çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet sevgili seyirciler şimdi e, vakitlerini aldık. Koma Herdem burada. E, kısa olarak bize bugün neler söyleyeceksiniz? Vallahi kek sene remdi bejin vederem ki xaşin hatna vecem gerek ki xaşin serenge ki xaşem serge bedawam dike spas bu hatna vec malata va gerek sal her Ne okuyacaksın? Aslında ben söyleyeyim halı okuyacağız biraz sonra. Ben. Peki, sizleri Koma Herdem'le baş başa bırakıyoruz. Eviniş viranayı Löbe zumane yaran Emir ciyan bebe Mevani hoş kovera Emir ciyan bebe Hevalin hoş kovera Bese bese yarame Duhayeni yarame Tu bebekli yarame Tu nezani yarame Em jî dibêjin sana be kuma herdem. Wekî me dest pê kirî kuma herdem. Me bêhneyê seher kir, bêhna goşti. Xanî rast e bêhna me quwet bîte. Bak çi esas sağlı. Abi ha mesela Mehmet çeki. Ve daha hoşa. من من ندم mangala خوش لیا بخون ها و داس بایه Evet, e, kebaba ser salı bêjnê da, ser salı. Yani berê şivanan wisa çêdikir, dana ser berê ser salı pat heq tam xweştir e. Ne başkan? Başkan, Tamam ve daha böyle zede. Daha güzel değil mi? Burası e, mermerdi. Gerçekten çok güzel. Eskiden çobanlar mermerin üstünde hem tadı hem lezzeti bambaşka. Şimdi sacın şeyin içinde hiçbir tadı yok. Bu milletin içinde en beğendiğim yemek budur. Allah şahittir. Çünkü canım çekti. Ben çaktırmadan Kazım abi başkanı bıraktım. Gizlice buraya geldim. Baktım onlar da geldi. Herkes geldi. Mamosta me xizine Mamosta me xizine peyda kiriye. Goştê ser salı. Şivan şivanetiya te Ejî ejî di demekê danê ejî di demekê da şivan bûm. Yani min şivanî jî kir ha. Berxewanî jî kir. Min li ser e, hey wallah min li ser kewirê nan e, pêjandin dîtibû a lê min lêre nedîtibû. Em sed cara te pîroz dikin. Tiştekî hîn daha cuda ye, hîn daha farklı ye. Hani? Dazortiya me honî bîra me ha. Ferib terika. Hmm. Berçolê karış ez dike besler doyun dosan. Fena. Mamoste tu pê. Gelek tiştekî gelek tiştekî pîroz e. Çend kele. Te ser agire keliye. Ewe ewe ser agirê pijiyaye. Spas dike. Başkan. Ewe tiştekî cuda bî. Ewe te bîna me ne ji wira paş ve êdî ser selêna me ser mermer. Mermer he. Newsa baş. Ev jî tamekî cuda ye. Dikel dik. Nerê wala. Xatirê we. Ne ji pêtine gelek piranî şêxanê me ne gundiyê xwe dihesibin. Lê kurê Şêx Mihemed Şêx Mihemed Şêx Mezer. Ewana Miksî ne. Miksî Arvas. Arvasî ne. Malê Arvas e. Arvas. Malekî pir hêjan e yanî pir qedr û qîmet in. Arvasiyan nas. Bila ece xwe bide naskirin. Tu xwe de nasînî. Em bêjne me Seyîd nizanim Seyîdan zanin em Seyîd Wanê de Seyîd Fehîm, Seyîd Abdulhakîm, Seyîd Abdurrahmanê Qutb ewna kalkê me ne. Hemîd abi he Hemîd Arvas İHA'yê de. İHA'yê de Hemîd Arvas belê. Em ji Arvas ya. Wanê me nasê belê. Baş e. Xwedê ji te razî be. Gelek keyfxweş bû. Xwedê ji te razî be. Belê maşallah miletê me yê Wanê îro zor tiştê xweş çêkîne kebab. Ez bêjim hûn çi kar dikin? Em înşatê dixebitin. Demircî ne. İnşaatê? Belê. Be hûn hê çawan hev xweş çêkin. Em tu çi bêjî bal me heye. Her tiştekî dike. Her meslek heye. Çi çine muhedin neke. Çi bêjî heye. Xwe bêje bêje. Ama dizî hariç. Ohoho. Şibi melaxera got ohohoho. Mesleka me ye, me goşt xwarin, goşt çêkirin ev e, başka tiştekî şune. Kurd gele hej goşt diken yani. Wextê na xwarina me de goşt çune be ew em bêjin xwarin nîne. Belê wala wisa ne, ema mübarek tiştekî başka ye, tiştek zêde ye. Yani İstanbulê peyda diken goşt. Her zaman, her zaman da devamlı işê me goşt xwarin e, başka çi. Goştê lê re yê Wanê ferq. Goştê Wanê lê ye ne, goştê Wanê. Çend kesan xwarin çêkiye? Bura 25 suh kes hene. Meyvanê ez hene. Meyvan tu yî? Meyvan kameracı ye. Yaşam TV em meyvanê mala we ne. Yaşam TV ser serê ser çavê Her zaman meyvanê me ne. O zaman xudanê malê kî ye? Xudanê malê ma ez bim. Navê te çi ye? Navê min Cezmî. Cezmî? Belê. Soyadê te? Bozkurt. Bozkurt. Cezmî ji Wanê miletê we Wanê kî heye ka sirewê xwe borê ke? Miletê me Wanê malbata me nîvek liye nîvek Wanê ye. Belê. Yani bağlantıya me Wanê em her Niha berê xwe dane bernama me ku tu çi dibêjin? Valla bernama me em hem zaman berê xwe danê Bu miletê Wanê silav Bu miletê Wanê ez bu birakî xwe etna liye silav rê dikem. Ew jî wê rojê ji qebûl me çêkî ji bûm ra wiha fotoğraf dişandin ez ji bura dişeynim. Ama tu televizyonê şên. Ez ez canlı yayınê de ji re selavê xwe dişeynim. Ji bo miletê me hemî silavê xwe dişeynim ji miletê Arê Xanê. Ji miletê gundî me. Ji Arê Xanê ne. Em hemû Arê Xanê ne. Malê hemû. Çend mal e? Arê Xan sat sih mal ye. İnşallah. Sat sih mal. Hiç kes ma gundu da. Sat pênceh mal jî maye gundu. Bêj maye. Maye. Bêje hûn sêsedan bihoy ne? Bûrî bûrî. Ev sala sêsedan bûrî Arê Xan. Maşallah bereket lê bît. Bereket lê bît. Zalam dixebitin. Miletê me hendî lê heyên ciwanî heyî. Kurdî zanî? He. Navê te çi ye? Evin. Havîn. Evin. Evin. Navê te? Ayşe. Navê te? Esma. Evin tu çi mektebê? Okula gidiyor musun diyor. Evet. Şarkı biliyor musun? He? Şarkı türkü. Bir tane söyle. Söyle bakayım. Hayır. Hangisini istiyorsan? söyle. Anlasna. Neden? No. Yes. No. No, no. Çend zaman zanı pişke zarokê ne heve? Tu zanı İngilizce? Ez Amira. Kobêje? I love you. Ez te hez dikem. Ya onun gibi bir şey. Ya ez Arabî zanim. Ya Habibi. Şükran, şükran. Allah Allah. Kurdê me acayip ola Habib. Em ezmanê cüzkê ji zanî yê muharejî. Ezer yüzü cızın gezer gözür. Şezer yezer yezer bezer yezer. Vallahi o kadar bilmiyorum artık. Tu çi ezman zanî ezmanê heywanata? Haw haw. Ya şey gel Siz hangi dili biliyorsunuz? Hangi hayvanların dilini? Taklit yap. A i a i. Sen? Miau. Sen? Cik cik cik. Kuşları biliyorum mesela. Söyle bakalım. Mesela eee, ne diyeyim? Ne? Yaşam TV çok seviyorum diyor. Ya, yaga şagam TV, TV digi çokok seve gigi yogo rugum. Ya tu ketî cihekê çawa? Evet. Ev dere kî dere? Ev dere kî dere mamu? A sifra mala xalu e. Mala xalu. Be te goya babu e? Mala xalu. Ne go babu? Mu go babu? Te go babu. Ew go xalu. Ne arê xana de laqabet me mala xalu e. Mala xalu. Ha hema gava te go mala xalu her kes nas ket. Boşum xalu hemî kesekî de. Laqabekî we dane me. Bijnê mala xalu. Sazbendî me mala xalu. Kebapçî me mala xalu. Dola dernek başkanî me mala xalu nîne. Evet çiye mala xalu? Gotuna me mezinê me ev cida war. Gotin mala xalu di xawaşurê de meşhur e belê. Her kes nas dike. Evi de hani xaletek tanık ev çe çeke? Xaletek vê şu jina ve desti dane ev birin goyê çeke. Kuvvet bir haleti. Vanlı değiliz Erzurumluyuz. Olsun Erzurumlu ne yapıyorsun? İyi, yeni şey yapıyoruz çocuklar. Ne güzel bak Vanlılar, Erzurumlular herkes kardeşçe iç içe ne güzel. Herhalde, herhalde çok güzel. Erzurum'un neresinden? Oltu'dan. Oltu. O Oltu taşıyla meşhur Oltu ilçemiz gerçekten doğunun güzel ilçelerinden Erzurum'un en güzel tarihi bir e, ilçesi. Hı hı. Oltu taşı var mı şu anda mesela? Yok. Tezbih yok mu? Yok. Eşimde vardır da bende yok. Öyle mi? O da evde midir üstünde? Hı hı. Selahattin Gil var. e, Selahattin dedi Vanlılar. Peki böyle kardeşçe iç içe yaşamak nasıl bir şey? E, iyi bir şey tabii. Anlaşılsa güzel bir şey, iyi bir şey. Huzurlu, mutlu. Biz bir şikayetlerini görmedik. İyiler, sükütler komşularımız Değil var mi? Vanlılar. 4-5 aile var komşu. Aynı sokaktayız. Türkiye'nin bütün renkleri güzel. E, herhalde. Nasıl ya? من مال باب خواه بیکنم من عقبه خواه و تیت خواه عشیره خواه من بیکریه مزیوی از گلم وان سلام شینم نه ها از کچا پاشامه باب من نخوشه نه یا تاقی دانه و شفا ایمانی بود تمام بسلمان بیش بو باب میجی بی ایشالله سه ایمان قرآنی دست باب خواه ماشت کم سلاو من جبو مال بابا تا من همیه هنه بو تمامت کرد من گل من همیه هنه سلاو من جبو عشیره من هنه مال می ام عشیره آلانانه ام آلانه ام عشیرن مالا من اورتیکیه بله اورتیکیه سلاو مش بو همه هنه جبو کر مش بو لاوکه مش بو اینز بو عبدالمناف جبو گل کردم همیش بو اولاد من سلاو من گل بو هنه محو گندی چین محو؟ محو محو زعفن همه محو فرق محو هنه نه از بو مالباتا عشیره خوا از بو عشیره خوا سلام شینم بو تی خوا ای به سلام شینم ادس یو ماشت کم سلام بو گنجا همیا هنه و بو جنتی هنه اج بو جینار م کیش که و تلویزیون سه که سلام مج بو همیا هنه آه. آها تمام آه از بو همیاج پاس پاسم بو همیاج هیا سلام بو همیا هنه اچوی زارکی خاموش کم این از دایکا خواسته کن اول منه گلت تشکر آورجید که سر سریم سر چعویم بید. یه مروفه من سلامه با همه هنه یه ارتی که با همه هنه تو سر سریم به خود سلامتی ده تا تا گل سلامه با عیب هنه براکه منه متمه لاجه نگو ها هم تستلن هم هم خبرنات همین نادو دیخنه تبو من لاجه کی نبیجم خواده اصلا نزانم خواده آه آه بجاوی اوه تمام تبو من سترانه کی بیجم علی خدا Ne dema dilber diyar be de çıza de çıçaya me bastar be xaf kirem be faydaya dilbere vilo sihar ve tecer gemin dayar yel ne yel dilda levjimin tenaxuh ah oy xemiz dilteyin yancı koyu vane dikulteyin yancı beyer tirak zilteyin levjimin tenaxuh Koyu bırak. Dilime sok dayı. Ez goyî belkî xwe. Te bo çu hez Zelîl got? Hepsîm he emrê xwedî kiye malxê mala xwe zarkê jî çinne. Tune ye. Eyo kurê malxê mala xwe du jinkî wî jî hene. Zarê wî çinîne werî û reş e. Ev disêm he emrê xwedî kiye bel wê derê dilê dişewt. Ev batîza min e, ev zavê min e, kurê tê min in. Xwedê tola sabrê bide inşallah. Xwedê Xwedê man de te ez goyî bira xwe. Destê te maç. Ez goyî te nas. Çavê te maç kem. Te bira kêm minî ez qurbana te me Xwedê bişkanî te. Gidî kemera zêran û zîwa giran e Ji eşqa dilê rezîla qêmiş nake Ax lo nabê piştê bê reveno gidî Hew zalimê gilî gazin e loma ji min nekin Sed xençerê li min xin wezê rabim ji kêlekê Lo ji teniştê Ax bê xezal hay Ax lo rebeno lo ez birînek zêl min e Kesekî xêrxwazê xêra tune cihabekî bide xezalê Li merhemekî çêke eşîro. Belê niha ji lalime hunermend Helîm Runahî heye zaten nasin wextê bêjî çiyayê sîhê panê dengê min xweş nebe hinde ez bêjim ewele tu me re vê bêje çiyayê sîpanê pişeng em ê bax. Belê ez serî da. Ewele çiyayê sîpanê bêje. Ez axiftinê xwe bikim. Ne ewele ewele tu çiyayê sîpanê bêjî paşanê çünkü ez gele keyfa min wê strana te. Baş e em serî da çiyayê sîpanê Diyarî we bikin. Kurtayî em ê bibêjin. Çiyayê Sîpanê dîsa xemilî yarê dîsa xemilî Bihar hatî gulê bilbil şakirî dînê bilbil şakirî Min nabînî lê delalê tu dil kewirî yarê tu dil kewirî dînê tu dil kewirî Ev diyarî jî Ew dînê ew yariya kê ye? Ev stran strana min e gotin muzîk ya min e. Ewa jî di dilê min de derket. Evîndarî ye, stranek evîndarî ye. Me jî anî ziman, gel jî gelek eciband ev strane. Her tiştek biryara dilê gel e. Belê tu bo wê seyrangeha Arîkan, gundê Arîkan tu çi dibêjî ya komela Arîkan? Lê serî de dîsa ez dibêm birêz mamostê hêja Senar Yildiz di pêşkêşvanê televizyona Yaşam TV'yê ez xêrhatina we dikim. Xêrhatina Yaşam TV'yê dikim. Dibim we rûmetekî herî mezin da me îro. Ew seyrengeha gundê Arêxanê bi rastî îro rojekî şahî ez dibînim. Gel hemê yekitî bi dilekî xweşî, bi dilekî şahî îro em bi hev re nin wê seyrangehê de wê cejna seyrangehê de bi rastî Malbatê me, gundiyê me, dilxwazê me di ba me ne. Em jî gelekî dilxwaz bûn, serbilind bûn. Lê hatina we jî rûmetekî herî mezin da me. Em jî gelek keyfxweş bûn. Belê mamoste. Yanî îro Îstanbulê rojek vehe hemû gava moneşê peyda ket. Em jî gelek keyfxweş bûn hatin he geştê gelve seyran. Keyfxweşî. Belê. Bi rastî zaten me anî ziman hatina we em gelek dilxweş bûn. Em bi we jî serketin dixwazin. Her tim em di ba we ne, daxwazê we çi hebin em jî gel we amade ne. Em dîsa serî de Televizyona Yaşam TV pîroz dikin, xêratina we dikin. Divê hûn xêr xweşiya tine wê roja me ya xweş da we rûmet da me. Em jî dibêjin her gavan rêya te rûnahe be inşallah hevalê Helîm. Zor zor spas ez dîsa xêratina we hemiya dikim. Belê. Belê em dibên dem dema xwarinê ye em bi hev re kerem kenin xwarinê. Wextê xwarinê hat kerem ken em xwarinê bixwin ka evro. Em ê çi bixwin? Wala her tiştek heye. Her tiştek heye. Kerem ke. Bê kerem. Kerem ke. Belê niha lale me serekê komela Arîxanê ya navçeya Gurpinarê birêz Zekî heye. Zekî em te pîroz dikin. Rica dikim hin jî bi xêr hatine ser çavê me hatine. Piçekî basê we bike ew çi ye Arîxan yanî komela Arîxanê çi ye? Ewa zamanê em hana İstanbulê 89 danî. Em 5-6 mal bûn dema eyd çê dibû em diçûn mal mal digeriyan. Zaman ilerledikçe em bêjin 200 malê me hebû got niha biye 400 mal. Yek bî di zêde bû mehelle tax zêde bûn. Şehrekî mezin e îro İstanbul dünyayê de beşincî şehir e. Berê çende me erebekê here cîkê em bêjin mamoste Kazo qarşî hat 4-5 saet hat. Ya milete her yekî 4-5 saet bê zaf zaman dide. Me got em ê dernekek qurmişkê me derneke qurmişkê ji bo bîliga xwe beraberliga xwe ji bo taziyê me cenazeyê me dawetê xwe yanî tirk dibên iyi günde kötü günde saya wê ser dernekê em têne bal hev em hemî gel yekin em hemî bal yekin. Yek xeberin. Yek xeberin. Name da ez bêjim ez başxan im diye sözüm değil. Tu ji camêrek bîna te ji bê sözê wê jî geçerli ye. Sozê me hemiya jî geçerli ye. Komeletî ew e ya. Yani ez rabim Yek deng yek reng. Ez cara qalar dem camêra nabêjin ne. Ew qalarê de em nabêjin ne. Kesinlikle ba me sevgî saygı örf adetê me zêde ye. Em ba me mezinê xwe navê biçikê xwe naynin. Em ba mezinê xwe navê bêmele bîko naynin. Örf adetê xwe yê berê em eynî dewam dikin. Em bêjin em hatine liya derê Ew îş adamî me, sanatçî me. Yêdîden yetmişe, Xwedê ji hemiya razî bit. Çend üye hene? 75 üyê me hene. Parê xwe diden? Parê xwe diden. Yê nede jî em yê başqa distînin. Ferq nîne ya. Yê nede em yê başqa distînin. Em wê arê qapamiş ke bal me pare me subayî stîne. Em bêje ew pîknîka ha me şêlena ha çêkiye me gele camê re hesinek ne. Îş adam camê bîna me bîne destek. Em bu hev bîne destek me çêkiriye. Eydê jî xwe dihez ke em ê çêkin. Îro çend kes hatiye wê derê ve bo çend kesan xwarin Îro ez texmîn dikim 3000 5000 heye yan ez texmîn dikim çünkü milet bila nayê kifşê heta jê em mamoste Kazo Federasyon Başkanî me çi em negeştin em westiyan. Çünkü dirêj e gelek e. Pîr bî tu westiya. Ez newestiyam yê li me meste hene rêya dîr hatine heqîqeten jî Xwedê ji hemiya razî bit yê hatî yê nehatî. Hine insan naqede hine insan erebiyan xira hine insan gerçekten em ulaşmış ne me nezaniye. E tabi zor e jî hine insan ez ulaşmış ne gere heqê xwe li me helal ke lêbûna xwe dixwazim. Ew kesî îro hatiye lê yê nehatiye lê Xwedê ji wan razî bit Xwedê şî wan li hev bînin. Ricayekî min li we heye ji bo televîzyon ne bo her kesî. Bîlik berabeliga xwe em keneyk. Îro ke 25 sanatçî me hene tam 25 sanatçî me jî tev li viran e. Yê bername wan hebîne 5 milyar 10 milyar teklîf kîne gotiye nexê em ê biçin ba gelê xwe. Ez hindî sax me zevî bîr nakim. Yani Yekî ew e ya zaten. Gela sanatçı ez bal wan dibêjim bername hene pare danê da neçine ku te ê biçin bê bedava hatine cêba xwe hatine. Her tiştê pere nîne te got. Mamostem Kazûr sê me pişan am şölene çêkir tu çûba Rusyayê. Min rica lê kir got ez ê bilêta xwe îptal kem bilêta xwe kisê xwe biriye mesrefa xwe kiye 10 milyon nesande bedava hatiye lê Dê me hindî sax bin, heke şiyê me hela bin, ne ku ku mamoste Kazim bû bi tîmê sanatçiyekê çeliye, Xwedê xêra wan mezin ket, ez bejna xwe ber wan tamînê gehem li wan bine xweyî, Xwedê xêra wan mezin ke. Ê baş e, em jî te pîroz dikin, serketinê bo Yalnız ricayekî me heye, em bêjin Helîm sanatçî gundî me ye, ew sanatçiye tev jî miletê me ne, yê gundê devdorê me ne, feqet em bêjin dawetê me çêdibin ya, îlah em bidene Hozan Mecîd Yepşê, em ê têxine sira lîste, Em ê her mehê bidene sanatçekî, her hefteyê em bidene sanatçekî. Yalnız dernek başxaniyê me em bêjin yetkîlî me yê liya derê. Xwedê ji wan razî be bejna xwe ber wan tayînim. Em bêjin wê mehê dawetê me hene. Roja bazarê tu tê zey pênc dawet ketine eynî rojê eynî baz. Kes has kesî tune her kes qafana göre dawetê dike. Wisa henî bên nê bêne bîldirmişê dernekê ke bîldirmişê başxanê ke tê bêjî wê hefteyê dawet hene tunun. Ya min çarê mehê ye ya xwe bêxe dehê mehê. Em ê wisa silalamek planamekê çêkin dewam bikin. Min kar terê xistine min dane wê xwe. Xestexanek özel hastane min gel anlaşmış me %50 indirim. Min gel İncivar marketi anlaşmış me %30 indirim. Gel Van Gülü seyahat sahibi Mehmet Kartal Xarzeviç le Xwedê jê razî be %50 indirim. Yani hindî imkana me heye bu xelqê xwe gelê xwe ez xebitim. Nasıl beviş me wanî ez ê çam. Telefonê dayê min tê kartê yan tê bî wê min. Öyle her pişta wanê ez öyle yok. Tê bê bin min qeyit bî bi karteke zêde me te îmza min muhra min tê biçî siyar bî. Peki min pere çi nebî te? Para çi nebe ez ê te şen oydî derneka me ye. Feqîrê me bilît nexweyî yê daweta ne bikem dawetê wan dikin yê. Nîşanê wan hebe em derneka xwe da dikin. Nexweş bin ew wan dike herî baş e zor baş e. Bir de Ramazan paketî me hazir kine bo Ramazanê feqîrê me hebit yê destê wan teng bit em yardimê den em gel hewin lê feqîr zengî tune em lê heme aîlek in. Yaşam TV jî spas dikim min bi xêr hatine te jî Ferhat Bey jî bi tîmê misafiran xêr ane ser çavê min. Yani afiyet bit. Mamo afiyet bit. Xwedê razî be. Çi bûye çêkiriye başxane? Vallahi tu dibê dibînî başxane ya destê hatiye çêkiriye. Kebab heye, mirîşk Kebab heye, mirîşk heye, qanat heye, birinc heye, belê her tişt heye, ayran heye. Her tişt heye. Belê ji wanê me başxana birayê min e. Maşallah malı ve gelek qeva hûn çend birane? Ez sonim em heft birane. Belê. Yê mezin ev e Mihemed. Mami Mihemed. Belê. Çan e jiyana İstanbulê çand e? Vallahi Xwedê birlik beraberliğê bidet. Heke mirov li hevte sahab merov ji rastiyê neqetit gelekî jiyanekî xweş e. Bîra memleketi nake? Ê bîra melmeket yanî îlahî wextê ku ez serê xwe dime ser balgiyê xwe hew melmeketê min xwe bin balgiyê min dane. Yanî wisa ku ji delî min dernakeve. Na qet dernakeve. Eh. Xwedê ji we razî be. Vê masê de maşallah kê heye? Serokê televizyona Yaşam Ferhat Can Bey heye. Cem vê mamoste Kazo heye. Merdan Yildirim Show ji wê derê ye. Ohoho. Hemû kes wê derê ye. Maşallah mose hemû qodeman in. Hunermendê me yê delal jî Servet jî lêre ye, Yunus lêre ye. Koma hunermendan e gel berpirsyarê Yaşam TV ye bavê min cayên çi dixwazin? Xwarinê hûn dixwin ez jî sepiyan ew e bû şor. Wela dinya wisa ne. Dibê hingê wê dinya xirab be. Deh li bixwin yek lê mêzekey ew jî tu yî. Başkan kî derê ye? Başkan malekî vê dere hene em gazik em gazik kirîne ez bo ez nabêjim goştê xoş çikiriye. Na em ê biçin ji xwe dawetî ji me re hat ez Ferhat. Goştê ser salı. Yê ser salê yek yekî jî kebabê Xelîl jî çêkirine. Tevî derê nexwariye. Na me lê lê hiç. Ew ew bo bo ewanan. Yunus ew bixwim la. Belê. Afiyet olsun. Ferhat Bey, Vanların programını nasıl buldun? Ya zaten ben de Vanlıyım. Malatyalı olarak. Ben zaten Vanlıyım. Van'ın Malatya ilçesindeyim ben. Sevgili Malatyalılar, duydunuz değil mi? Evet, Vanlıları çok seviyorum. Bunu haber yapar ama. Vanlıları çok seviyorum. Vanlıların içinde olmaktan, bugün onlarla birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Vanlar benim ailem, benim abilerim, kardeşlerim, bacılarım. Hepsi benim ailem. Kesinlikle. Yani biz Yaşam TV olarak hakikaten Türkiye'nin bütün renklerini e, göğüslüyoruz. Ve bütün illerimizi, ilçelerimizi, köylerimizi kendi ailemiz görüyoruz. Ve bunu da çok iyi biliyoruz ki bütün izleyicilerimiz de aynı düşünceleri, aynı duyguları paylaşıyorlar. Onun için de adımız Yaşam TV, Jiyan. E, televizyon jiyan e ji ber ku yekatiya milletan e. Jiyan ji bo e, tebieta însanî ye. Ê ku bedena wan da ruhê bî kî dibe bila bibitin. Ama bi taybetî yê ku dinyayê rê pê ku dibetin însan e. Jiyan ji bo we re qada herî bilind e. Ji ber wê em dibêjin yaşam jiyan e. Mamosta e, ben bir Türkçe soru sormak istiyorum. Yani Yaşam TV 7 aylık bir televizyondur ama kısa sürede bu kadar yükselmesinin e, nedenini sizce e, nasıl yorumlayabilirsiniz? Şimdi Yaşam TV çok mütevazi ve halka bağlı olan bir e, TV'dir. E, Kendisini halka adatmış, kendisinin halkın dertlerinin, dilerini iç içe. Bakın bugün de e, Ferhat Bey e, burada Vanların pikniğindedirler. Bakın bu piknikte de binlerce insanlar vardır. Bunu sevenler vardır. Eğer sevenler olmasaydı, e, sen dediğin gibi yaşam olmasaydı, daha doğrusu o TV olmasaydı belki bu kadar da rağbet gelmezdi, gelmezdiler de. Bundan dolayı hem e, sizin bu kısa dönemin içerisinde bu kadar yükselmesini, hatta reyting mi de nedir, onu böyle basamakla yükselmesini, değil mi? He. Ondan dolayı bazı e, TV'ler de tahmin ederim hazmetmiyorlar da. E, onlar da herkes kendi ekmeğini yemeni yiyecekler de. Kimse kimsenin ekmeğine mani olamaz. Kimse kim gönül hoşluğuna birbirimize en şekilde kardeş gibi yaşamak ister. Bu da e, demektir ki Yaşam TV bir kardeşlik TV'dir. Bundan dolayı bu kadar yükselmiş. Yalnız ben, ben de bunu açıklıkla söyleyebilirim. Dengbêj Kazo ne zaman ki bizim televizyonumuza geldi, yani reyting cihazlarını alt üst ettik. Dağıttık, kırdık. Hakikaten çok ciddi bir izleyicimiz oluştu. Onun için sizin zaten çıktığınız her yer maşallah yükseliyor. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Bu kazonun e, belki e, sanatıyla alakalı değil. Bu halkımın sevgisinden dolayı. Yani işte size duyulan sevgi bizi de yükseltti. Ve sizlerin aracılığıyla ben de o halka keşke layık olmaya çalıştım. Keşke benim binlerce milyonlar canım olsaydı ben her birer insanlarımla canımı kurban etseydim. Çok teşekkür ederim. Mutluluklar. Nereden? Valla sevgili abicim, başta ben e, Ferhat Can Bey, Mamusta Kazu sizi tebrik ediyorum. Güzel çalışmalar var. Zaten bizim e, Yaşam TV'nin sloganı nedir? Yaşamın renkleri. Bütün renkleri, bütün her yere, bütün e, e, şehirlere, her yere hitap ediyoruz. Bu yüzden e, gerçekten büyük bir e, çıkış yakalamışız. Allah daim etsin inşallah diyoruz. Sizi de tebrik ediyoruz. Özellikle de kırmızı. Abi kırmızı bana çok yakışıyor. Değil mi? Abi 2 lira fazla olsun, 2 lira fazla Kırmızı olsun, olsun. kırmızı olsun. Evet öyle diyorlar. Bula du pankonu zede ve bula sorma. Bak yaşamın renkleri tamamen kırmızı Evet, iç içe, evet, bak değil mi? bütün renkler Evet. görüyorsun. O ablamızın bacımızın. Başka duygularını paylaşmak isteyen Servet Birhat. Benim değerli abim. siz de bir şeyler söyleyin. Bəli. Gelek spas dikim ji bo Yaşam TV. Mamoste Kazo. Ez jî xelkê Mûşê me. Ama ez îro bûme Wanlê. Serok Wezîrê Yaşam TV Ferhat Can Beyler spas dikim îro ku ev gelê ku komê vira topê vira kirin. Em jî bûne mêvanê wan a. Ez Mûşê me. Mûşê me em îro dem ku ez Mûşê me ama îro Wanê ne em hemû Wanê ne. Her çar parçe yek e. Serketin ji bo we mal merzelê we va sağ wî. Devran devrana koşa babê keraz verişo eger ya boy Kamilî devrana koşa babê keraz verişo eger ya boy Hesen Begê dêsî denga kire gazî ku fetwa lawo ew xêret e ew namûs e ew welet e lê agir bikeve mala Kemal yo Begê Li Dilmorya jorê rast e derbanê mala mehê xeto her çar rawê Qadir Begir kuştin xan û malê ma gir bedene hay. Eman hayre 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 ay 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 Kudum arime sebebu serime deşe delimine deşe deşe Koçum babi keroz varışo eger ya bu de peşe ay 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 Devran devrana koşa babi keroz varışo eger ya bu Kamili devrana koşa Evet İstanbul Sultanbeyli'deki Vanlıların pikniği devam ediyor. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi e, dernek başkanının sofrasındayız. Eşi yanımızda. Debume çi çekiliyor evro? Size sarma sardım. Etimiz var. Ondan sonra işte yani bu kadar. Kaç yıldır İstanbul'dasın? 20 yıldır. 20 yıldır. Aha, 20 yıldır. Özlüyoruz. Ama her sene gidiyorum. Hı hı, ailem orada. Ama buradan aileme, abim Şaban Kahraman'ın ellerinden öpüyorum. Ona saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Annemin ellerinden öpüyorum. Evet Van'da oturuyor. Kızıyım. Evet. Evet okuyorum. Çocuk gelişimi öğretmeniyim. Ne güzel. Siz neler söylemek istiyorsunuz? Böyle hepiniz bir aradasınız Vanlılar. Evet ailecek her sene bir aradayız zaten. Yani böyle mutlu musunuz? bu şekilde? Tabii ki ailemizdeyiz. Siz küçük hanım? Ben Ee, ben okuyorum lise 1. E, Yaşam TV izliyor musunuz? İzliyorum. Nasıl buluyorsun? Ya güzel, keyifle izliyoruz. Belê evro ji me re sarma çêkirine. Xaletê ka tu çi bêje? Valla me salata goşt sarma ev xwedê çike nasip. Xwedê çike nasip me çekiye oniye. Tam ki xweşin ço. Aliya mala baba xwe hemî silav dikem, xwasiya xwe silav dikem tê me destê wê. Antalya mala baba me hemî lê deyne silav dikem, birê xwe, apê xwe, hemratê xwe hemî silav dikem. Xwedê ji te razî be. Geçen gün Kazım abine bir muhabbet getirdiler. Bunlar belki yıllar öncesinde de artık yakın zamanda bilmiyorum. Allah rahmet eylesin Kazım abinin babası vefat ediyor. Dolayısıyla bir yere söz vermiş. Taziye bırakıp gidip düğününü yapıyor, tekrar geliyor taziyesinde bulunuyor. Akçaba kardeşimiz düğün yapıp da geldi sabahleyin. Tabii burada bütün geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah diyoruz. Çok sağ olun Hacı kardeşim sizleri bırakmıyoruz. Bir farklı hareketimiz olacak. Doğu ve Güneydoğu, Anadolu iş adamları sevgili Bedrettin Akyol Başkanımı bir sahneye davet edeyim plaketini vermek üzere. Evet Bedrettin Başkanım buyurun. جنار زل ظلمة وسماش يا هوي هوي.